Ketchup! Ketchup! Okay guys, maglalaro kami ni Gabi at ni Sam. Meron kami mga toys. Ang game namin ay, ito, hahawakan ni Gabi at ni Sam. Ihahagis ko para marihan sila na makakatch. Okay guys? Yes! Alright, let's do this. Okay, ako muna. Sam, doon ka muna sa taas para hindi marangan si Gabi. Okay. Tingnan natin sino pinamaraming makatch, okay? 1, 2, 3. Nakatch ba? Yeah! 1, 2, 3. Galing! Nakatch ba? Yeah! 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ano, ilan nakatch oh? Dalawa lang. Dalawa lang? Galing! Sobrang liit eh. Okay lang. Next naman, si Sam. Si Sam naman, go! Ikaw na. Ready ka na ba, Sam? Yeah! Alright, Yes. let's do this. Go, Sam, Sam! ha? Hawakan mo to, Sam. Gabi, mag-watch na kayo, Sam, ha? Mag-cheer ka kayo, Sam. Sam, okay, game na ba? Sam, yeah. Go, go, 1, Sam! 2, 3. Go, go, 1, 2, 3. Sam. 1, 2, 3. Joke lang, Winnie. Game na, Sam. Game. Joking ko lang si Sam. Okay, game, Sam. Galingan mo na ba, Sam? Ready ka na? Yes. Alright, Sam. Ito na. Ba't nagbalik sa akin? Tamaan si Sam ng stop ko eh. Alright. Alis ka dyan. Ate Gabi. Gabi, si Sam muna. Go! Go, Sam! Go, Sam! Hindi ka nakuha. Go, Sam! Go, Sam! Yun! Go, Sam! Go! Go, Sam! Ito na. Ate Gabi na. Ate Gabi. Si Gabi naman! Okay lang. Oh. Si Sam naman ang mag-ahagis. Sam, dito ka dali. Si Ate Gabi Okay, mag-catch. Yan ang Dahan-dahan mga lang, Sam. toys. Mabagal lang, ha? Okay. 1, Sam, 2, tayo ka pwede kasi sobrang liit mo eh. 1, Ito. 2, 3. Uy, shoot! Uy! Shoot agad, oh, dali. Shoot agad! Ang galing mo mag-basketball pa tayo. Shoot agad! Dali, dali, dali. Okay. Talikod, talikod. 1, danda lang. 2, 3. Wow! Uy, shoot agad! Galing! Isa pa, Sam. Go, Sam. Shoot, Go, shoot! Gabi, go, Sam. Oh, okay lang. Isa pa, Sam. 1, 2, 3. Hop! Isa pa. Isa pa. Uy, shoot! Galing! 3. Yan. Galing, Next galing. naman, si Gabi naman maghahagis. Ayan, shoot Isang na. naman magka-catch. Ito. Well, Go, Sam. Dali. Gusto Kaya Sam mo yan, naman. Sam. You can Sam! do it. Go, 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 Sam. Sam! Go, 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 Sam. go! Gabi, go, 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 go! Gabi. Tingnan doon. Go! Go, Yeah. yeah! Wala pa. Wala pa. Uy, nang galing na shoot din. Oh, galing, Ulit. Wala pa. Bitaw mo Game. na lang. Isa-isa lang. hawakan mo pwede. Oo, sige. Okay. Ready na ba kayo? Yeah! Okay. Go. 1, 2, 3. Hoy, naku po. Tik na. Isa pa. 1. Wait lang. 1, 2, 3. Wow! Wow! Okay. Ready? 1, 2, 3. Wow! Number 2. Way! Hi, guys! Galing! Yeah! Tapos isa pa. Isa pa. Romy. 1, 2, 3. Go, Gabi. Go, Sam. 1, Next. 2, 3. Wow! Go! Ayun, nasa shoot. Na-shoot sa kilikili. Three din eh. Ano Galing, naman. galing. Dapat mas, Tatay naman. ano nyo to. Walang basket. Kamay nyo lang. Mas makats nyo. Go, go, go. Tatay, Ayun na. Go. 1, 2, 3. Bo, galing ah. Nakatch ba? Yeah. Alright! Hey! Tatay, pwede ko bitawan mo na. Pwede. Oo. 1, si Bluey na. Catch me, Gabi. Yeah. Okay. Ayun! Oh! Go! Ito naman. Sino to?
si Bingo. Bingo. Go, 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 bingo. Wow! Catch kita! Catch ka. Baby, catch me, okay? Okay, sobrang liit mo. Layo hanggang sa Ang layo. Na-flip. Ito na. Yan, sino yan? Si Strawberry. strawberry. Ito, ano lang to, mahina lang ah. Ito, Gabi, catch me, okay? Okay, please. Oh, Galing ah! Okay. galing. Ah, si Sam naman. Si Sam. Sam naman. Dapat makatch mo, Sam. Kaya mo ba yan, Sam? Ready ka na ba? Sabihin mo kay Mama, ready ka na. Ready? Ready na. Ready na, okay, let's go. Sam, ito na, Sam. Sam, touch mo ko, okay? Yes. Are you ready, Sam? Yes. Parang hindi ka naman ready. Ready ako. Kailangan sumat. Yes! Yes, dali Ito na, sayo. Sam. Yes. Alright, ito na, Sam. Nakatch ka. Yay! Sam, Sam, i-help mo ko, i-touch mo ko, okay? Yes. Alright. No, si Bingo. Okay. Sam, Hindi i-touch tayo mo. matatay. Nahulag eh. Okay. Sakit ko hindi mo Okay, Sam. Sam, ready ka na ba? Yes. Okay. Oh, galing. Galing. Galing, galing. Sam, touch mo ko, okay? Yes. Galing ah. Nasushoot na, ang dami Ready na. ka na ba, Sam? Yes. Wow! Ay! Ito ulit. Okay, ulit. Yes! Ulit. Oh, sige, ulit. Ah. Sige, maayos lang. Touch, Sam. Touch. Dito, para makatch mo. Malapit lang, malapit. O, gaganon ko sa'yo, ha? Okay? 1, 2, 3. Guys, ready na ba kayo? Yes. Alright. Okay guys, ang gagawin natin, isi-shoot natin itong mga laruan dun sa basket. Okay? Sino pinakamadami, siya ang winner, okay? Yes. Sinong first? Ako. O, sige, ako muna. Ako. Sabi dyan, ako muna. Titignan ko muna, mag-win ako. Mag-cheer kayo sa akin, ha? Alright? Wow! Okay lang. Easy lang yan. Wow! Hindi na shoot. Go, go, tatay. Go, go, tatay. Go, go, tatay. What the heck? Go, go, tatay. Go. Yay! One point! One point. Go, go, go! Dito tayo, Sam. Mag-cheer tayo. Dito. Dito, mag-cheer tayo, ha? Oy, malayo ka dapat. Huwag kang malapit. Tatay, pwede ko maghawak. Ayaw nga pala, sorry. Lapag mo muna. Ito, first. Baka patagigin mo natin, Gabi. Game, Gabi. Go, Gabi. Ready ka ba, Gabi? Ready? Yes! Wow! Galing! Give mo nga ito, Gabi. Go, go, ito, Gabi. Go, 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 ito, Gabi. Kamasan. Wow! Galing ang ate mo, ah. Galing, galing, galing. Go, go, ito, Gabi. Wow! Yes, ang galing mo. Boss, shoot. Wow! Try again, okay lang. Sam. Yay! Next naman si Sam, guys. Tingnan natin si Winner! Sam. Kaya mo yan, Sam. Go, go, go. Ready! Alright, Sam, ikaw naman. Go. Go, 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 Sam. Wow! Wow! Sa poder! Oh, wait lang. Ready ka na ba? Ready ka na? Okay, 1, 2, 3. Oh! Ang galing! Na-shoot mo sa labag! Sige, Sam. Galing ni Sam mag-shoot. Ready ka na? Okay, go, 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 Sam. Oh, galing mo! Pareho tayo. Ang galing natin dalawa, Sam. Oh, Sam. Malapit ka na malapit, ha? Sam, dali.
Okay, Sam, wait lang. Wait lang, Sam. Kaya mo yan, Sam. I-shoot mo, Sam. Go! Dali. Shoot mo, shoot, shoot. Kaya mo yan, Sam. Yes! Hey! Shoot mo dito sa sabay. Sam. Okay, game. 1 point. Okay, sa Ate Gabi ulit. Ako ulit. Go, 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 Ate Gabi. Guys, kaya ko pa guys. Kaya mo yan, Ate Gabi. Pag nag-calm down ka lang. Pero, Dapat meron na. ano ka lang. Meron ng twist. Kailangan ma-shoot mo ko kahit na ganito yung kamay ko. Ba, may challenge. May challenge. Alas dyan, Sam. Sama ka mag-aram dito ka. Dito ka lang. Upo ka lang. Upo ka lang. Ayun na, may challenge. Are you ready? Yeah. Okay. Yeah. Winner, winner. Ready ka na ba? Yeah! Wow! 1 point. Okay, ikaw naman, Sam. Si Sam naman, si Sam. Kami, ikaw dito. Ikaw magkanon dito. Oo, go. Ready ka na ba, Sam? Yeah! Okay, Sam, go. Wow, gumagaling na. Si Sam. Gumagaling na si Sam. Okay. Dahan-dahan lang, Sam. Concentrate. Concentrate. Go. Uy, muntik na, Sam. Relax ka muna, relax. Uy, muntik na, Sam. Isa na lang. Isa na lang, isa na lang. Yeah! Hey! Woo! Woo! Point si Sam. 2 points. Sam! Sam! Happy, happy. Yeah! Gabi! Yay! Yay! Gabi, ikaw uli. Iba na to. Iba na yan, iba na yan. Iba na to. Again? O naman. Oo, nagalaw naman. Yan. Ganun talaga. Lost, Squid Game. Uy, doyon! Yun ano? Kaya. Sinakto ah. Wala, kuya. Wow, ang galing. Wait, I can ring Wow, ang galing. Oh, 3 points, Galing, 4 ah. points, 5 points. Ang galing. 3 points. Iba naman. Si Sam naman, si Sam naman. Okay, ganito. Sige, Up, sige. down, up. Galing ah, galing ah. Up, down, left, right. Sam, ikaw naman. Squid Game yan, Sam. Sam, Squid kaya Game. mo na ba? Patay ka. Pag na-squid game ka sa... Boy, boy, boy. Okay, Sam, ikaw naman. Game, Squid Game, Sam. Ready ka na ba, Sam? Ready ka na, Sam? Yeah! Okay, let's do this. Relax, hinga ka muna. Hinga malalim, hinga malalim. Tandaan lang kami. Okay, go. 1, 2, 3. Bakit mo tinira sa mukha ni Ate Gabi? Okay, game, game. Kaya ba't ganyan? Paano mo siya? 1, 2. Ge, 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 ge. Wow! Wow! Paano nangyari kay Spider-Man? Dito na po. Ang galing nun ah. O, tanggalin mo muna. Ang galing nun ah. Okay, 1 point. Totoo yan, Sam? Toys. Totoo talaga yan? Again goes yung toys. Kuya, i-squid game mo eh. Squid Game. Go, go, go! Oh! Sa mukha mo naman tinira si Ate Gabi. Oh, go, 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 Sam. Squid Game. Pinapatatamaan. Sam, ito muna. Pabaliktarin mo, Gabi. Baliktarin mo. Yan. Tapos alam mo sa ano mo. Game, go, go, go. Kaya mo yan, Sam. Kaya mo yan. Wow, galing. Ay, ang galing ah. 1 point. 1 point, 1 point. Next, Sam. Ito naman. You can do it, Sam. Ang galing, na-shoot sa lapag. Ito naman, Sam. Ang bilis naman Ate Gabi, mabagal lang. Sukat na eh. Hanggang parang ambulate. Paano, paano? Ano? Ano sa'yo? Oo, galing ah. Sakit ang likod mo. Sam, go.
Oh! Two more, Two. Sam. Dalawa na lang, Sam. Kaya mo yan. Sabi mo, kaya mo. Kaya ko to! Okay, halika na. Ikaw, kaya mo ba? Paano? Okay, okay. Relax ka muna. Relax. Oy, relax mo mukha mo. Okay, okay. Relax ka lang, relax. Bilis ka, Gabi. Dalaw si Mami. Ay, yo. Oh. Yeah. Relax, Sam. Isa na lang, isa na lang. Ayan, isa na lang. Kaya mo yan, Sam. Relax. Isa na lang, isa na lang. Wow! Wow! Paano Galing yung na na. dance mo pag champion ka, Sam? Paano yung dance mo? Pakita mo dun. Dun. Oh. Okay, okay. Hi guys! Hi, guys! Ang game natin ay rock, paper, scissors. Sinong manalo, pupupukin niyo yung... Hanggang 5 lang, okay? Alright. Okay. Game. Alam mo yung rock, paper, scissors, Sam? Rock, paper, scissors. Ganon, ha? O bato-bato topic na lang. Bato ba topic? Bato-bato topic. O, sige. Game. O, wait lang, ha? Sabay kayo, ha? 1, 2, 3. Bato, bato, pick. Oh, panalo si Sam. Pumpukin mo si Gabi. Okay, ulit. Bato, bato, pick. Oh, panalo si Ay. Gabi. Yung po, pikit. Oh! Babawi ko ba, Sam? Babawi, gaganda. Okay, game. 1, 2, 3. Bato, bato, pick. Bato, ano? Ulit. 1, 2, 3. Sabay. Bato, bato, pick. Oh, panalo si Sam! Ba't gano'n ang inalakasan mo? 1, 2, 3. Bato, bato, pick. Oh, panalo si Ate Gabi! Yung ko, pikit. Woo! Alright! Okay, game. Rock, paper, scissors. Bato, bato, pick. Oh, panalo na si Sam! Pikit, Ate Gabi! Ay, nangina. Ang hina! Okay, game. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Oh, panalo si Ate Gabi! Oh! Saan babawi ka ba? Laban! Okay, game. Yes. Bato, bato, pick. Uy, ano yan? Uy, Bato, pa. bato, pick. Okay, bato, bato, pick. Bato, pick. Uy, panalo si Sam. Yan na, Sam. Ganyan mo, yuko, pikit. Ano ba yan? Parang namang... Dapat. Okay. Hindi pala natin nabilang. Ulitin natin, ha? Okay. Ready? Kamay, ganun. 1, 2, 3. Bato, bato, pick. Okay, 1 point kay Sam. Go, panalo ka. Pikit. Laksan mo. Boom. Okay, 1 point kay Sam. Alright, sabay. 1, 2, 3. Bato, bato, pick. Hop, 1 point kay Ate Gabi. Ready ka na, Ate Gabi. Pikit, Sam. Okay, 1 point kay Ate Gabi. 1 point kay Sam. Ready? Bato, bato, pick. Oh, panalo na naman si Ate Gabi. 2 points kay Ate Gabi. 1 point kay Sam. Pikit ka, Sam. Huwag masyadong malakas. Boom! Oh, parang may stars ka na. Okay, ready? Bato, bato, pick. Kamay, Sam. Bato, bato, pick. Oh, panalo na naman si Ate Gabi. 3 na. 3 na sa Ate Gabi. Ala. Wow! Parang nakikita ko may mga bomb sa ulo mo, Sam. Okay ka na, baby? Okay, 3 points si Ate Gabi. 1 point si Sam. Ready na? Kamay. Ready ka na ba, Sam? Yeah! Alright, babawi si Gante, Sam. babawi. 1, 2, 3. Bato, pick. 4 points si Ate Gabi. Ano yun? Ba't bigla nagbago? 4 Boom! points si Ate Gabi. 1 point si Sam. Kaya mo pa, Sam? Yeah! Okay, tingnan ko nga kung malakas ka. Oh, yun pala eh. Lakas pala eh. Okay, game. Isa ba? Kasali ako. Tignan ko kung magaling kayo. 1, 2, Gabi, kamay. 1, 2, 3. Bato, pick. Okay, 5 points si Ate Gabi. Tanda lang. Oh! Okay, ikaw naman. Maglaban pa yung dalawa. Okay? Sige. Ako magpapapak. Bato, Yan. pick. Bato, pick. Oh, panalo ka sa...
Okay, isa ba? Itam, itam. Itam, dito. Ayos, ayos, pick. Bato, bato. Pick. Panalo uli ako. Burururu! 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 Okay, isa ba? Ne. Ready? Wait lang, gato mo lang. Ganyan mo. Stop lang tayo. 1, 2, 3. Bato, bato. Pick. Bo, panalo. Panalo na naman ako. Okay, isa ba? Okay, pick. Ganito magiging. Bato, bato. Pick. Oh, panalo si Sam. Oh no. Oh no, Sam. I-charge mo na yung power mo, Sam. Ayun na. I-charge mo na. Oh! Oh! Ang lakas ng power mo, Sam. Lakas ng power mo, ah. Okay, isa pa. Ready ka na ba, Sam? Bato, bato. Pick! Uy! Uy, pinalitan! Kaya! Nakuha ba sa camera yun? Nag-iibon! Pinalitan? Nag-iibon! O sige, panalo ka, Sam. Ah! The winner is Sam! Sam! Yay! Tayong tatlo. Tingnan mo. Ganito Game, naman. game, Ganito, game, game. tayong tatlo, ha? Ah, Gabi. Dun si Tatay, dun si Gabi. Para kita siya. Ganito. Kung sinong maiba, siya ang winner. Dalawa yung dog. Sam, dun ka, Sam. Dito ka, Sam. Oh, maiba tayo. Okay, dito ka, Sam. Dito ka, baby. O, ganito, ha. O, testing natin. Kung sinong is manalo, dalawa papaluin. Maiba. Taya. Ulit. Maiba. Taya. Ba, galing ah. Maiba. Taya. Uy, Sam, wala kang ganyan yan. Ang daya ni Sam. Maiba. Taya. Isa pa. Maiba. Taya. Oh, Ah, panalo, Gabi. Toink, toink. Ah! Alam niyo na, ha? Okay, game. Hindi. Okay? Hanggang maka-5 tayo. Okay. Ready na, guys? Ready na, Ready Sam? na, guys. Tingin dito. Alright! Okay. Ready? Ready, walang tayan, ha? Ready na kayo, ha? May ba? Taya! Boy, manalo si Sige, ay, nanalo si Sam. Lakas mo, Sam. Sam! Woo, si Gabi. Gabi. Ano yung si Gabi? Aba? Alright! Okay. May favoritism si Sam ah. Game. 1 point si Sam. May ba? Taya! Uy! Ano panalo na? Ba, panalo na naman si Sam ah. Ah! Boom, boom. 2 points ka na, Sam, ha? May ba? Taya! Teka lang. May ba? Taya! Ah! Nanalo! Galing ni Sam ah. Bumabawi si Sam ah. Ah! Ah! 3 points si Sam. 0 pa kami natin, Gabi, ha? Ready ka na ba, Sam? Ready ka na, Gabi? Babawi tayo, Gabi, okay? Alright, 1, 2, 3. Maiba. Daya! Uy, ano yun? Bumabalik na ng daya ni Sam. Okay, game. Poink, poink, poink. Oh, game. Ready ka na, Sam? Maiba. Daya! Wow! My God! Okay, game. Babawi tayo, Sam. Okay? Lalaban tayo. Maiba. Daya! Wow! No! Siya, tigabi na naman. Ah! Okay, last. Okay. Dito natin pala. Ready na ba kayo, guys? Yeah. Alright, tingnan natin. Sino kaya ang mananalo sa pinaka-uli? Maiba. Ayan. Sige, ito ba. Ready na? 1, 2, 3. Wow! No! Nanalo si Gabi. Alright, guys. Bye! Bye! Rock! Alright, let's go! Okay. Pila ka dito sa likod ng Gabi. Yan. Okay, isa-isa lang, ha?
rock. Rock. Oh, galing, galing. Okay, next naman. Da. Rock. Rock. Hoy, ay. Okay, next naman. Isa-isa lang, pila. Ayun na, pababa na. Sam, doon ka, Sam. Ala. Sam, ikaw naman, Sam. Wow. Uy. Okay, ito na. Isa-isa lang. Alis yan, Gabi. Okay, ito naman. Pila. Ayun na, pababa na. Pila, Sam, pila. Sam, pila. Sa likod ka, Sam. Rock. Oy, yan! Speedward. Ayun na. Wow. Aba, galing ah. Sam, ikaw na, Sam. Go, Sam. Alis dyan, Gabi. Baby, alis dyan. Dadaan si Sam. Okay, ito na. Rock. Alis dyan, Gabi. Alis ka dyan. Okay. Okay. Okay, dali, daan. Ayaw na tumaas. Okay. Rock. Yan. Yan. Ay, naging bulate. Okay, game. Yung Gabi. Galing ah. Hindi ko gagana. Rock. Sam, tabi, Sam. Okay, go. Sumusunod. Sumusunod. Baby, push ha, baka mahulog ka dyan. Maki ka